Le coup de poing s'abattit comme un verdict final, fracassant l'air chargé de haine accumulée. Tristan recula, le goût métallique du sang envahissant sa bouche. Tandis que Léon, les yeux flamboyants de rage, se dressait au-dessus de lui. Silhouette imposante sous les néons blafards du bar enfumé. Tu n'es qu'un lâche. Un imposteur qui se cache derrière des mots. Cracha Tristan. Sa voix brisée par la douleur. Mais plus encore par cette trahison qui le rongeait depuis des années. C'était une nuit d'automne 2018. Dans les ruelles sombres de Montparnasse, où les échos des rires étudiants se mêlaient aux murmures des amours interdites. La faculté de droit de Paris-Sorbonne, ce bastion de marbre et de dogme, avait été leur arène. Léon Duval, fils d'un avocat renommé du quartier latin, aux cheveux châtains impeccablement coupés et au sourire carnassier qui désarmait les professeurs, incarnait l'élite intouchable. Tristan Moreau, orphelin d'une banlieue ouvrière de Nanterre, avec ses boucles brunes en bataille et ses yeux verts perçants comme des éclats de jade, représentait la révolte brute, celle qui grignote les fondations des empires. Leur rivalité avait commencé lors d'un débat sur les droits des minorités. En première année, Léon, défenseur acharné de l'ordre républicain, avait balayé d'un revers de main les arguments de Tristan sur la discrimination envers les couples homosexuels. La loi protège tous les citoyens égaux. Pas des caprices sentimentaux, avait-il tonné, provoquant un tollé. Tristan s'était levé, tremblant de fureur. Égaux? Pour toi. Peut-être. Avec ton nom qui ouvre toutes les portes. Mais pour nous, c'est une farce. Le clash avait fait les gros titres du journal étudiant. Et depuis, chaque cours était une guerre, regards assassins croisés dans les couloirs. Notes sabotées. Alliances brisées. Pourtant, sous cette haine, couvait quelque chose d'insidieux. Tristan surprenait parfois Léon le fixant. Non pas avec dédain, mais avec une curiosité presque douloureuse. Comme si son corps athlétique, moulé dans des chemises trop serrées, trahissait un désir refoulé. Léon, de son côté, haïssait la façon dont Tristan le désarmait d'un seul sourire narquois. Comment ses lèvres pleines articulant des plaidoyers enflammés laissaient une trace brûlante sur sa peau invisible. Ils étaient ennemis. Oui. Mais dans les nuits solitaires de leur chambre d'étudiants, leurs pensées se frôlaient. Fantômes d'un futur qu'ils n'osaient nommer. Ce soir-là, au bar Le Select, refuge des juristes en herbe, l'alcool avait dissous les barrières. Une fête de fin de semestre, arrosée de vin rouge et de secrets avoués à demi-mot. Tristan, entouré d'amis queer du cercle militant, riait fort pour masquer son isolement. Léon, flanqué de ses camarades hétéros aux cravates impeccables, feignait l'indifférence. Mais quand leurs regards s'étaient croisés par-dessus la foule, l'air s'était chargé d'électricité. Un défi muet, qui craquerait le premier? Tristan avait osé approcher, verre en main, prétextant une discussion sur un arrêt récent de la Cour européenne. Duval? Tu crois encore que l'amour est un luxe pour les puissants? Léon avait ri. Amer, et toi? Moreau. Tu penses que tes discours changeront le monde? Ou c'est juste pour te faire remarquer? Les mots avaient escaladé, les corps se rapprochant, jusqu'à ce que Tristan, ivre de vin et de frustration, lance, admets-le. Tu me hais parce que je te fais douter de ton armure. Le poing de Léon avait fusé. Instinctif, primal.
Maintenant. Affalé contre le comptoir. Tristan essuyait son sang d'un revers de manche. Le cœur battant la chamade. Pas de peur. Non, d'une révélation fulgurante. Ce coup n'était pas de la haine pure, c'était une explosion d'un volcan endormi. Léon. Haletant. Les phalanges endolories. Recula d'un pas. Ses yeux. Ses yeux bleus comme la Méditerranée en tempête. Trahissaient la panique. Merde. Moreau. Il s'enfuit dans la nuit, laissant Tristan seul avec le chaos. Les jours suivants furent un tourbillon. À la fac, il s'ignorait. Mais l'atmosphère était irrespirable. Tristan, pansement sur la lèvre, se murait dans le silence, hanté par le contact fugace de cette main sur sa peau. Léon, rongé par la culpabilité, évitait les miroirs, se rappelant les nuits où il s'était surpris à rêver de ses lèvres gonflées par le froid parisien. La rivalité virait à l'obsession. Lors d'un séminaire sur le mariage pour tous, Tristan plaida avec une ferveur nouvelle. Ces mots comme des flèches visant Léon, l'amour n'est pas un crime. Même quand il défie les conventions. Léon, au premier rang, serra les poings. Son corps réagissant malgré lui à cette voix rauque. Chargé d'un appel inconscient. Bientôt, les examens approchèrent, et avec eux, une trêve forcée. Ils se retrouvèrent en binôme pour un projet sur les droits humains ou ironie du sort dicté par le professeur. Les réunions dans la bibliothèque de la Sorbonne, sous les voûtes gothiques, étaient des champs de mine. Ton raisonnement est bancal. Comme toujours. Grognait Léon. Penché sur les notes, son épaule frôlant celle de Tristan. Et le tien est rigide. Comme ton père te l'a appris. Rétorquait ce dernier. Mais sa voix tremblait, trahissant la proximité qui l'électrisait. Une nuit, alors que la pluie martelait les vitraux, Tristan craqua. Pourquoi tu me hais autant? Duval? Qu'est-ce que je t'ai fait? À part exister? Léon leva les yeux. Et pour la première fois, il n'y avait plus de masque. Tu ne comprends pas. Tu me forces à voir ce que je refuse. 7. Faiblesse en moi. Le silence s'étira. Lourd de non-dit. Tristan s'approcha. Effleura son bras. La faiblesse? C'est le courage de l'admettre. Leurs lèvres se frôlèrent. Un baiser volé. Timide, puis vorace. Comme si toutes ces années de haine n'avaient été qu'un préambule à cette fusion. Mais Paris, ville des amours éternels, c'est aussi briser les cœurs. Ce baiser fut le début d'une danse dangereuse. Entre rendez-vous clandestins dans les cafés de Saint-Germain et nuits volées dans des hôtels anonymes du Marais. Tristan, libéré, s'ouvrait comme une fleur au soleil. Confiant à Léon ses peurs d'enfance. Ses rêves d'un monde juste. Léon, tourmenté, se laissait aller. Murmurant des promesses dans l'oreille de son amant, je te protégerai. Toujours. Pourtant, au fond de lui, un secret pesait, son père. Ce pilier de la droite conservatrice menaçait de le déshériter s'il avouait son homosexualité. Et Tristan ignorait tout. Leur idylle grandissait. Nourri de promenades le long de la Seine. De dîners aux chandelles où ils débattaient encore. Mais avec tendresse. Tu m'as changé.
Moreau. Avoua Léon un soir. Sous les étoiles filantes du champ de Mars. Tu m'as appris à aimer sans chaîne. Tristan rit. Le cœur gonflé, et toi? Tu m'as montré que même les ennemis peuvent devenir des âmes sœurs. Pourtant, les ombres planaient. Lors d'une réception à l'école de droit, Léon fut approché par un ancien condisciple. Un homme au charme vénéneux nommé Alexandre. Qui connaissait son secret? Ton père serait ravi d'apprendre tes inclinations. Susurra-t-il. Un sourire carnassier aux lèvres. Léon blêmit, mais garda le silence. Le piège se refermait. Les mois suivants furent un vertige de passion. Un tourbillon où Paris se parait de couleurs inédites pour eux. Tristan et Léon naviguaient entre leurs stages respectifs, Tristan chez un cabinet militant pour les droits LGBTQ+ à Belleville. Léon dans l'étude paternelle du 7e arrondissement et leurs étreintes furtives. Chaque matin. Un texto codé, à ce soir. Mon rival. Chaque soir. Des corps enlacés dans l'appartement exigu de Tristan. Rue des Abbesses. Où les murmures d'amour se mêlaient aux sirènes lointaines. Tristan s'épanouissait. Fils d'une mère ouvrière morte trop tôt. Il avait toujours porté le poids de la solitude. Avec Léon, il découvrait la vulnérabilité comme une force. Tu es mon encre. Lui disait-il. Traçant du doigt les cicatrices invisibles sur le torse musclé de son amant. Léon, lui, luttait contre ses démons. Fils unique d'une famille où l'apparence primait sur l'âme. Il avait appris à compartimenter, le jour. L'héritier impeccable, la nuit. L'homme assoiffé de vérité. Mais Alexandre rôdait. Comme un fantôme. Un après-midi d'hiver. Sous la neige rare qui saupoudrait les Tuileries. Alexandre coinça Léon lors d'une pause cigarette. Ton petit secret avec Moreau? Charmant. Mais imagine les gros titres, le fils du Val? Traître à la famille. Léon serra les dents, qu'est-ce que tu veux? Un ricanement, rien de bien méchant. Juste. Une nuit. Pour sceller notre pacte. C'était du chantage pur. Drapé de séduction. Léon refusa. Mais la graine du doute germa. Et si Tristan apprenait? Et si son père découvrait? Le conflit couvait. Lors d'un dîner chez des amis communs. Tristan sentit la tension. Léon, distant, évitait ses regards. Qu'est-ce qui ne va pas? Murmura-t-il plus tard. Dans la cuisine enfumée. Léon hésita. Puis mentit, le boulot. Père me presse pour un partenariat. Tristan. Naïf. Cru. Mais les nuits suivantes. Les étreintes se firent plus désespérées. Comme si Léon cherchait à exorciser sa peur. Leur amour. Si pur. Se teintait de drame. Tristan organisa une surprise, un week-end à Versailles. Dans une chambre d'hôte discrète. Là. Sous les dorures fanées. Ils firent l'amour avec une intensité nouvelle. Léon pleurant pour la première fois dans les bras de son amant. J'ai peur de te perdre, avoua-t-il. Tristan le serra, jamais. Nous sommes plus forts que ça. De retour à Paris. Le couperet tomba. Alexandre, rancunier, envoya une photo anonyme à Tristan, Léon et lui. Enlacés lors d'une soirée étudiante d'antan, un mensonge monté de toutes pièces. Mais suffisant pour semer le poison.
Tristan confronta Léon au téléphone. Voix brisée, c'est qui? Ce type? Et pourquoi il dit que tu m'utilises? Léon? Paniqué. Balbutia, c'est du passé. Un malentendu. Mais Tristan raccrocha. Le cœur en lambeaux. Les jours suivants furent un enfer. Tristan erra dans les rues de Montmartre. Hanté par les souvenirs. Était-ce une ruse? Léon, rongé par la culpabilité, tenta de s'expliquer par message. Puis en personne. Mais Tristan claqua la porte, tu m'as menti depuis le début. La trahison. Réelle ou fabriquée. Creuser un fossé. Pourtant. L'amour persiste. Lors d'une manifestation pour les droits trans. Tristan aperçut Léon dans la foule. Pancarte à la main, un geste inattendu. Leurs regards se croisèrent. Et le monde s'arrêta. Léon s'approcha. Suppliant, écoute-moi. C'est un piège. Alexandre me chante. Tristan. Larmes aux yeux, pourquoi ne m'as-tu pas dit? Une étreinte fugitive. Au milieu du chaos. C'est là une trêve fragile. Mais le vrai orage gronda quand le père de Léon apprit tout. Une lettre anonyme encore Alexandre mit le feu aux poudres. Monsieur Duval convoqua son fils dans le bureau cossu de l'avenue Foch. Tu déshonores notre nom. Choisis, lui ou ton avenir. Léon. Brisé. Choisis le silence. Il ghosta Tristan pendant une semaine. Un vide abyssal. Tristan. Dévasté. Se réfugia dans le travail. Son cabinet le propulsa sur une affaire majeure, défendre un couple gay menacé d'expulsion. Plaidoirie enflammée au tribunal de Bobigny. Où il canalisa sa douleur, l'amour n'est pas un crime. Messieurs les juges. C'est le ciment de l'humanité. La victoire fut douce amère, sans Léon. Elle sonnait creux. Léon. De son côté. Sombra. Il accepta une promotion forcée. Signant des contrats qui le liaient à la famille. Mais chaque nuit. Il revivait leur premier baiser. La saveur salée des larmes de Tristan. Une nuit. Ivre. Il appela, je t'aime. Pardonne-moi ma lâcheté. Tristan. Voix rauque, viens. On affronte ça ensemble. Leur réconciliation fut un feu d'artifice. Dans l'appartement de Tristan. Ils se dénudèrent non seulement les corps, mais les âmes. Léon avoua tout, le chantage. La pression paternelle. Je suis un lâche. Mais pour toi. Je deviendrai lion. Tristan. Magnanime, nous le sommes déjà. Rivaux devenus amants. Pourtant. Alexandre n'en avait pas fini. Il orchestra une rencontre accidentelle lors d'une gala juridique au palais de justice. Devant témoins. Il embrassa Léon. Forçant la scène. Photo volée. Rumeur lancée. Tristan. Averti par un ami. Surgit. Le cœur en vrac. Encore toi. Hurla-t-il. Point levé. Léon le repoussa, c'est faux. Il me piège. Le scandale éclata. Journaux à sensation, rivalité amoureuse au barreau parisien. Le père de Léon coupa les vivres. Le jetant à la rue. Tristan. Fidèle. L'accueillit, nous recommençons à zéro. Printemps 2020.
Paris émergeait du confinement. Ses rues vidées par la pandémie reprenant vie comme un amant retrouvé. Pour Léon et Tristan, c'était une renaissance forcée. Chassés de leurs bulles respectives, Léon de l'opulence familiale, Tristan de son idéalisme intact, ils s'installèrent dans un petit appartement haussmannien du 11e. Meublé de briques et de brocs, où chaque recoin portait leur empreinte. Un lit king size volé à un vide-grenier. Des livres de droit empilés en tours précaires. Et au mur, une photo floue d'eux deux sous la pluie, volée lors d'une manifestation. Leur amour, forgé dans l'adversité, s'approfondissait. Matin paresseux où Tristan préparait du café serré. Léon enroulé dans les draps, murmurant des « je t'aime » ensommeillés. Soirée où il débattait encore « la justice est aveugle. Mais l'amour voit tout ». Arguait Tristan, finissant invariablement en rire et caresses. Pourtant, la trahison d'Alexandre planait comme un nuage noir. Il avait fui à Lyon. Mais ses échos persistaient, appels anonymes. Mail venimeux. Tu regretteras d'avoir choisi le prolo. Léon, cabossé par l'exil, cherchait du travail. Rejeté par les cabinets élitistes, il atterrit chez un petit étude progressiste à Bastille, spécialisé en droits humains. Ironie, son patron était un ancien mentor de Tristan. Tu as du cran. Duval. Prouve-le. Lui dit-il lors de l'entretien. Un clin d'œil complice. Tristan, fier, l'aida à préparer ses plaidoyers. Leur soirée devenant des répétitions intimes, ponctuées de baisers volés sur les notes jaunies. Mais le passé rattrapait. Le père de Léon, durcissement par l'orgueil, tenta une réconciliation empoisonnée, revient. Et oublie cette aberration. Léon refusa. Par écrit, père. L'aberration est de vivre dans le mensonge. La rupture fut définitive. Un deuil silencieux. Tristan le consola des nuits durant. Son corps comme un rempart contre la solitude. Tu es ma famille. Maintenant. Chuchotait-il, traçant des cercles apaisants sur le dos de Léon. Leur relation, si fusionnelle, n'était pas exempte de fissures. Tristan, hanté par l'insécurité, questionnait parfois « Et si tu regrettes ? Ton monde était si différent. » Léon, patient, répondait par des actes, un tatouage discret sur l'avant-bras. Un entrelac de leurs initiales, gravé dans une boutique cachée de Belleville. Ça, c'est éternel. L'été apporta un répit. Vacances improvisées en Normandie. Louant une cabane face à la mer démontée d'Étretat. Là, loin de Paris, ils s'aimèrent sans entrave. Promenade sur les falaises, où Léon confia son enfance étouffante, j'ai toujours su. Tu sais. À 12 ans. En voyant un garçon au lycée. Mon cœur a chaviré. Mes pères. Tristan, ému, l'embrassa salé par les embruns, et maintenant. Il chavire pour moi. De retour, le drame culmina. Alexandre réapparut. Embauché au même cabinet que Léon, un coup bavia des relations. Dès le premier jour, il cornera Léon dans les toilettes, ton petit nid d'amour, je vais le détruire. Il diffusa des rumeurs, Léon volait des dossiers. Tristan le couvrait par népotisme. Le patron convoqua Léon, c'est vrai? Panique. Léon nia.
Mais le doute s'insinua. Tristan, apprenant l'embauche, explosa, tu aurais dû me le dire. Il va nous ruiner. Première dispute majeure. Cri dans l'appartement. Verre brisé. Tu ne me fais pas confiance? Hurla Tristan. Léon, acculé, et toi? Tu vois un traître partout. Ils dormirent dos à dos. Le silence plus douloureux que les mots. Le lendemain. Réconciliation larmoyante. Pardonne-moi ma peur, murmura Tristan. Levé contre lui. Léon. Brisé, nous vaincrons. Ensemble. Ils décidèrent de confronter Alexandre. Rendez-vous tendu dans un café du canal Saint-Martin. Laisse-nous tranquilles. Ou on porte plainte. Menaça Léon. Alexandre ricana, pourquoi? Un baiser forcé? Prouve-le. Il sortit son atout, une vidéo truquée. Montrant Léon l'embrassant volontiers. Choc. Tristan blêmit, c'est faux. Mais le mal était fait, la vidéo circula en interne. Le cabinet licença Léon sur le champ, soupçonnant un scandale. Tristan démissionna en solidarité, les laissant sans revenu. Désespoir. Ils touchèrent le fond, factures impayées. Appel aux aides sociales. Pourtant, dans cette précarité, leur lien se fortifia. Tristan trouva un job freelance en rédaction juridique. Léon en traduction pour des ONG. Nous sommes invincibles, se répétait-il. Enlacé sous la couette usée. Le climax arriva lors d'une audience publique au TGI de Paris. Alexandre plaidait contre un client de l'ancien cabinet de Tristan, ironie cruelle. Tristan, assistant bénévolement, croisa son regard. Flashback, le bar. Le point. Le premier baiser. Alexandre. Suffisant. Murmura en passant, ton homme est à moi. Rage. Tristan s'effondra en larmes après l'audience. Léon le relevant, il ment. Toujours. Cette nuit-là. Aveu libérateur. Léon confia une lettre de son père. Arrivé ce matin, je me repens. Reviens. Mais accepte-toi. Pas d'excuse pour la cruauté. Mais un pas. Tristan. Magnanime, c'est un début. Pour nous tous. Automne 2022. Paris. Ville de lumières éternelles. S'habillait de feuilles rousses et de mélancolie. Léon et Tristan. Usés mais unis. Avaient rebondi. Léon lança son propre micro-cabinet en ligne. Spécialisé en conseils pour couples LGBTQ+, un rêve modeste. Nourri de leurs épreuves. Tristan. Promu rédacteur en chef d'une revue militante. Droit et amour. Écrivait des chroniques acerbes sur les discriminations. Signé un rival réformé. Leur appartement devint un havre, plante grimpante. Photo d'eux en cadre chiné. Et un balcon où il fumait des joints en regardant la tour Eiffel scintiller. L'amour. Mature désormais. Se muait en tendresse quotidienne. Matin où Léon préparait des croissants chauds. Tristan l'embrassant paresseusement, mon avocat personnel. Soirée théâtre au Vieux Colombier. Mains entrelacées. Riant des absurdités shakespeariennes. Comme nous. Roméo est son ennemi? Plaisantait Tristan. Léon.
Sérieux, non. Comme nous, immortels. Mais Alexandre, ce scorpion, revint à la charge. Installé à Paris comme associé junior dans un grand cabinet. Il visa une affaire impliquant le père de Léon. Un divorce sordide avec accusation de fraude. Il contacta Léon anonymement, « Aide-moi à couler ton père. Ou ta vidéo sort publiquement. » Chantage renouvelé. Léon, déchiré, confia à Tristan, « C'est la fin si j'accepte. » Tristan, furieux, dénonce-le. Nous avons des preuves maintenant. Conflit interne. Léon, loyal à sa chair malgré tout, hésita. Il est mon père. Malgré ses fautes. Tristan, blessé, et moi? Suis-je ton fardeau? Dispute explosive. Porte claquant. Tristan dormant chez un ami. Solitude cruelle. Léon erra dans les rues pluvieuses. Réalisant, sans Tristan, il n'était rien. Réconciliation au Pont des Arts. Lieu symbolique. Tristan, trempé, hurla, « J'ai peur de te perdre à nouveau. » Léon, à genoux, jamais. Je choisis toi. Et la vérité. Ils alertèrent la police, enquête ouverte sur Alexandre pour extorsion. Le procès fut un cirque, témoignage. Preuve numérique. Alexandre, acculé. Craqua, c'était de l'amour jaloux. Mensonge pathétique. Condamné à 2 ans avec sursis. Il disparut de leur vie. Victoire douce. Le père de Léon assista au verdict. Incognito. Après. Il approcha son fils dans un café discret, « Fils. J'ai été aveugle. Accepte mes excuses. Pas parfait, mais humain. » Léon. Larmes aux yeux, pour Tristan et moi. Peut-être un chemin. Réconciliation fragile. Un dîner tendu où le père serra la main de Tristan, « Prends soin de lui. » Leur amour culmina en une demande en mariage. Impulsive. Lors d'une croisière sur la Seine. Léon. À genoux sur le pont. Bague simple en argent, épouse-moi. Mon ennemi chéri. Tristan. Riant à travers les larmes, oui. Pour l'éternité. Fête intime au marais. Amis queer en liesse. Toast à l'amour qui défie les lois. Pourtant. Un dernier orage. Une maladie frappa, Tristan diagnostiqué VIH. Suite à un test de routine séropositif. Asymptomatique. Mais choc. Comment? Nous sommes prudents. Balbutia Léon. Tristan. Stoïque, vieille blessure d'avant toi. Je gère. Panique. Léon. Protecteur. Plongea dans les recherches. Accompagnements médicaux. Nous combattrons ensemble. Jura-t-il. Xumté, Tristan se replia. Peur de devenir fardeau. Laisse-moi. Léon. Trouve quelqu'un d'eux. Intact. Léon. Furieux, intact? Tu es mon tout. Nuit de cris. Puis d'étreinte, je t'aime au-delà des virus. DN. Pour toujours. Hiver 2025. Paris. Sous un manteau de givre. Bruissait de promesses nouvelles.
Léon et Tristan. Mariés civilement depuis un an dans une mairie discrète du 4e arrondissement. Vivaient une plénitude conquise. Le cabinet de Léon prospérait, aidant des dizaines de couples à naviguer les méandres légaux. Tristan, chroniqueur respecté, publiait un recueil, De l'ennemi à l'éternel. Best-seller modeste qui touchait les cœurs brisés. Leur appartement. Désormais spacieux grâce à un héritage réconcilié du père de Léon. Abrité des invités, amis, militants. Même le père lors de dîners sporadiques. Apprenant à sourire aux blagues queer. Leur amour, rodé par les tempêtes, était un phare. Matin rituel, café partagé. Baiser lent. Soirée où ils dansaient nus sur du jazz de Montmartre. Riant des années perdues. Souviens-toi du point. Taquinait Tristan. Léon, embrassant sa cicatrice fanée, le plus beau coup de ma vie. La maladie de Tristan, gérée par des traitements modernes, devint un chapitre. Non une fin. Soutien groupe. Voyage en Provence pour recharger les batteries vignes dorées. Amour paresseuse sous les oliviers. Léon, devenu militant à ses côtés. Plaider pour l'accès universel aux soins, l'amour guérit. Mais la justice sauve. Le père de Léon, transformé par la perte, une crise cardiaque l'avait forcé à l'introspection. Légua une partie de l'étude à son fils. Avec une clause, pour les amours justes. Réconciliation profonde. Un barbecue familial où il leva son verre, à vous deux. Mes fils. Un dernier écho d'Alexandre, lettre de prison. Avouant sa jalousie destructrice. Pardonnez-moi. J'ai aimé Léon à ma façon tordue. Tristan brûla la lettre, le passé reste passé. Leur histoire culmina lors d'un anniversaire, 10 ans depuis le bar. Dîner aux chandelles au relais de l'Entrecôte. Puis promenade sous les flocons. Sur le pont Neuf. Léon s'agenouilla à nouveau, renouvelons nos vœux. Tristan. Ému, chaque jour. Mon amour. Épilogue humaniste, dans un monde encore imparfait. Leur union rayonnait. Ils adoptèrent un chien errant. Nommèrent leur futur enfant Justice si un jour. Paris. Témoin indifférent. Les enveloppait de sa magie. De ennemis à amants. Ils avaient écrit un hymne à la résilience, l'amour. Non comme conte de fées, mais comme combat gagné. Cœur battant à l'unisson. Et chaque regard, désormais, faisait battre leur cœur non plus de haine, mais d'une joie infinie. Éternelle.